Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Tikulandireni omvera komanso nonse amene mukuonera pa programu ino ya mafunso ndi mayankho imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero pa programu ino mukhala ndine bwana mwa Ambuye Daniel Njapanclass komanso ndi nzanga uyu Jabesi Mpiri. Takulandirani pa programu ino ya mafunso ndi mayankho mbale wanga. Ine ndathokoza kuti mwandilandira mu programu imene. Tinakuita nane kuti mukhale nafe pa programu ino. Monga mwacholinga chake mudziwa kunena kuti nthawi zambiri tikakuita nane kuti mukhale nafe pa programu ino timafuna mutithandize za mafunso amene anthu amakhala nawo kunjaku okhuzana ndi Bible kuti kodi malemba tikengana amatuzo nena kuti tikuyenera kuti titanipo. Zoonati. Mwa mafunso ambiri amene tili nawo pano ndionena kuti anafunsidwa kuchokera pa programu osiyanasiyana amene anthu akhala akutumiza. Ena kuchokera pa programu ya kulembedwa, ena kuchokera pa programu ya Chikhristu chonjeza, komanso ena pa programu ya zoona zake. Funso loyamba limene tili nalo ndionena kuti nthawi zina zake munkaphunzitsa kunena kuti mpingo oona umene munthu akuyenera akhalepo kuti akapeze chipulumutso ni mpingo wa Yesu. Zoonati. Ndi anthu ena akatamva anaona onena kuti iwo ali pa malo olakwika ndithu. Koma kuti asuntha achoke pa malo olakwika apo akapite pa malo abwino akumakanika kusuntha. Chimene chikumapangisa kuti asasunthe nchonena kuti akumazimva kuti ngati ndili pa malo ano olakwika amene akundilakwitsa ndi abusa kapena abishop akulitsogolerawa ndiye kuti tsiku la chiweruzo ine sinkaonongeka akaonongeke ndi abusa amene akulitsogolerawa. Kodi Bible tingamwenkhe bwanji munthu ameneyo? Kodi chifukwa wina akakupotoza iweyo kutsatira zopotoka ndiye kuti akaonongeke ndikutsogolerayo? Chabwino ndite tikamuna Bible manga tikaona ku buku la Chiwono chakale fundo ngati imene iso ilipo koma anafotokozera amene munthu akhozochitira ndi atsogoleri ake. Chiwono chakale tikamuna buku la Yesaya chapter 9 verse 16 amafotokoza kuti ngati munthu atsogoleredwa ndi wakhungu osawira akagwera muchani wodi mbuna. Choncho nditi mawu omwe waso anabwerezedwanso m'buku la Mateyu ngati chipangano chatsopano. Nditi kale lonso nditi alipo ndi toyena atsogolera amene akatsogolera anthu koma ankatsogolera munthu zotani zolakwika. Nditi ngati atsogolera zolakwika nditi osewa mapera wake chani wodi chiwonongeko. Nditi Yesu anazifotokozanso m'buku la Mateyu kuti ngati pali mtsogoleri amene ali mtsogoleri wakhungu ndipo atsogoleranso anthu ena nditi kuti osewa zagwera muchani wodi mumbona. Kusonyeza kuti chingakhala ali kumalo kumeneko nkumafotokoza kuti olakwika ndi atsogoleri ndipo mapera zosakala kuti ngati ndi atsogoleri kana ndi oti kani si choncho osakala ni kodi akaonongeka. Nditi ofunika angosintha abwere malo abwino awasiya atsogoleri okha atsogolera. Ndithu tithokoze makamaka chifukwa chakuthandiza kwabwino kofunso limenelo pamene muonetsa kunena kuti ngati mtsogoleri atsogolera anthu kumalo olakwika ndiye kuti mapera pa zonse mtsogoleriyo komanso wonse amakapeza ora amakarani amakaonongeka. Chabwino tinalandira funso lina makamaka ndi nkhani imene inavuta tinene kuti yavuta kuyambira mwezi othawu mpaka napano. Nkhani imeneyi ndiyokhudzana ndi kukhala ndi malo opempherera koma okhazikika. Chabwino. Pokamba za malo opempherera koma okhazikika ndifuna kunena kuti mwina ngati ampingo wa Khristu munamanga kaya chechi yanu kaya telekeze kaya mudzi mwasanduliza ndiye kuti mmakakumana pamenepo anthu ozungulira dera la limenelo. Kodi kukhala ndi nyumba yopemphereramo ndi chimo? Kukhala ndi nyumba yopemphereramo mwina mkhozo mwana kuti kodi chipano chatsopanochi adalipo ena ake adamanga lithu nyumba kuti ayulenga chelo kaya chani nkuzikapo kati nditi mwina chifukwa anthu ena musanasaona zimenezo eti koma nkhani ndi kuti si chimo kukhala ndi nyumba yopemphereramo. Chifukwa chani nyumba yopemphereramoyo imangothandizira kukwaniritsa fundo imene Mulungu anayika kuti osasiya kusona kwanu pamodzi monga amene amatani kodi amachita ena. Nditi tsiku lonse loyamba la Sabata folizika sona kuti kodi kumeneko ndikuti nyumba yopemphereramo imangothandizira gawo loti tikwaniritse fundo imene Mulungu kayota lamulo limene Mulungu
analika loti tisasiye kusonkhana koma tizisonkhana nthawi zonse. Ndipo kusonkhana nthawi zonse ndi malo osonkhana ndi ali kodi amenewo ngati othandiza kuti tikwaniritse lamulo la Mulungu. Lero si chimo kukhala ndi nyumba yopemphereramo. Zikomo kwambiri makamaka pamene mwathandizira kunena kuti kukhala ndi malo opemphereramo si chimo. Makamaka tikabwera m'Bible timapeza kunena kuti pali zinthu zina zimene Mulungu anatilamula kuti tichite, koma sadatiuze lamulo limene sadatiuze njira imene tikuyenera kutsata pofuna kukwaniritsa lamulolo, zimene zimadalira kaganizidwe ka munthu kolondola kuti atenge njira imene angakwanitse lamulolo koma mosaphwanyanso lamulo la Mulungu. Mmene mukufotokozera pa munena kuti Mulungu anangonena kuti tisaleke kusonkhana kwathu polenga buku la Hebrew chapter 10 verse 25. Ndiye kuti anatisira uno kwa ife kunena kuti Mulungu anatilamula kuti tisasiye kusonkhana kwathu tsiku lilonse loyamba la Sabata. Ndiye kuti anatisira uno kwa ife kunena kuti mu tsiku loyamba la Sabata lija tikhoza kugwirizana nthawi komanso tikhoza kugwirizana malo tikhoza so ndiye kuti zimafanafanaso ndi ngati mmene mwina tikaona mmene analembera pa buku la Marko chapter 16 verse yake number 15 ndi 16. Yesu Kristo anangonena kuti mukani ku dziko lonse lapansi lalikira olengedwa onse amene akhulupirira nabalizidwa adzapulumutsidwa. Koma tikaona mmene pajapa sana nena kuti kokalalikirako mukuyenera kuti mubwere njinga mubwere galimoto kapena ndi losoko kwambiri mwende basi. So ndiye kuti zikufanafana ndi nkhani imene pali njira zimene timagwisa ntchito pofuna kukwanitsa lamulo la Mulungu koma posaphwanya lamulo la Mulungu. Machisanzo timaona nkhani songa khale ya nyimbo ya nyimbo kwa Kolose kujako kumaso ku Efeso anangonena kuti timwimbire Mulungu koma sadatiuze nena kuti kodi za nyimbozo Mulungu ziloweza kapena mukhale ndi kabuku kanu. So anthu anapanga compose nyimbo ndi kukhala ndi buku pofuna kukwanitsa lamulo la Mulungu lonena kuti tikasonkhana tizimuimbira kupanga chipembedzo. Ndete chinaso ndi chakuti kukhala ndi malo ngati amenewa kumathandizira nyengo ngati ya mvula komanso ya dzuwa kwambiri. Ngati kuli dzuwa ndeti anthu ndeti amapeza kutani kodi pousapo, ngakasi kuli mvula ndeti anthu amapeza kutani kodi pousapo, cholinga akwanitsire tudongosolo lanani kodi la Mulungu, lamulo la Mulungu. Okay, chabwino mutithandizire kusupa nkhani imene imavuta ku mpingo, nkhani okhuza ndi chopereka. Munthu ena anafunsa kuti telekeze kunena kuti mwina uli ndi ndrama kapena uli ndi zimene opindula ngati pa moyo wako munthu ndiye upeze kunena kuti zinthu zija wazigwiritsa ntchito kaya wathandiza ovutika kufika Sunday ku church ndi kukalephera kupereka chopereka ngati gawo la kupembedza. Kodi ukatero makhala kunena kuti wachimwa? Mwina kuti tizindikire bwino khani kuza ndi chopereka kapenanso khani imene kuza ndi zachifundo. Tidziwe kuti chopereka makamaka kayuri kupichita zachifundo suli munthu walaukisayi. Suli walaukisa ndeti wathandiza nani kodi wathandiza munthu. Koma tizindikire chinthu chikuti ngati wapanga chopereka makamaka ngati wapanga chachifundo imene unakoza kuti indikalani kodi ndikapereka nditi makhala kuti walaukisaso chinthu china. Chifukwa yani walaukisa waphwanya lamulo limene Mulungu sanafotokoza kuti tsiku loyamba la Sabata pamene tasonkhana tichite chani kodi chopereka ngati gawo limodzi latani lopembedza muzimu komanso muchoonadi. Ndikuti wayandithuja zachifundo iyi ndiye wakhoza koma kodi oonetsa gawo limodzi mwa magawo asanu amene ali kupembedza koona ngati sunakwanitsenso gawo limene ni walani apa wachimwaso. Nditi kani yake ndiyoti ngakhale wachita chinthu chimenechi komabe wachimwa chifukwa kuti sunakwanitse gawo limodzi la kupembedza muzimu komanso muchoonadi. Zoma kwambiri. Mwina tingothandizira koso amene akuti mvere fonena kuti nkhawa iyi mabwere fonena kuti munkaganizidwe kathu anthu tidakhazikika poganiza molakwika kunena kuti chopereka kuchali chini ndrama yokha. Pamenepo ukhoza pezeka zonena kuti lero Saturday mwina nene ndi ndrama ka 5,000 ndrama ichayo wathandizire nake pofika mawa ndrama ulibe. Koma kodi tinene kuti pa moyo wako yona pindwa ndi ndrama yokhayo ukhoza pezeka zonena kuti mwina kaya kunyumba uli ndi zinthu zina zake muli ndi nkhuku muli ndi chani mukhoza tenga zimene zija ndikuena zo church ndukatani kukapanga chopereka. Chinaso ndi choti
gawo la chifundo ndi gawo lithu lapale loti munthu akhozolani kodi akhoza kupanga. Akhozopanga tsiku loyamba la Sabata kaya mkati mwa wiki akhozolani kodi akhoza kupanga koma chopereka ndi lamulo limene linaperekedwa makamaka ngati gawo la kupembedza monga mmene ndinafotokozera. Ndithu ndithu. Nkhani ine imene tinalandira ndi yokhudzana ndi Sabata. Koma nkhani yokhudzana ndi Sabata ya anthu anefunsa mwa mulingo wina. Timaona kunena kuti Paulo polemba buku lako lonse lijalo chapter 2 verse yake kuyambira verse yake number 12 mpaka 16 kuja anafotokoza ndithu neno sili kuyenera kumasunga Sabata. Koma tikati taphunzitse choncho anzathu amene amasunga tsiku la Sabata iwo funsa amabwera nalo matifunsa unena kuti kodi nchifukwa chani Pauloyo amakalowa m'masunagoge mu tsiku la Sabata. Masunagoge mwa Ayuda. Kodi munthu atatifunsa zimenezi anthu kapena anthu amene akumatifunsa zimenezi tingathandize bwanji kuti nchifukwa chani Paulo amakalowa m'masunagoge mu tsiku la Sabata? Chabwino nditi kuwathandiza kwake tionapo m'buku makamaka la Machitidwe. Tionepo kodi pamene iwo ankapita m'masunagoge m'tsiku la Sabata kodi cholinga chenicheni chinali chani? Nditi tionepo kodi Baibulo litifotokozera kuti chani pamenepo. Machitidwe chapter 19 tingowerenga verse 8. Machitidwe athu mu chapter 19 verse yake number 8. Ndipo iye analowa m'sunagoge nanena molimba mtima miyezi 3 motsutsana ndi kugopa kunena za ufumu wa Mulungu. Chabwino tsono tiona kuti Paulo analowa m'sunagoge ndipo m'sunagoge pamene amasonkhana tsiku la Sabata. Choncho cholinga chimene iye amalowera amenemo akuti amayena motsutsana nene kamati motsutsana kuti akufuna kuti awachotse mu chilamulo chimene iwo analili cholinga pite chani kodi chilamulo china kwasutsa zimene akuchita cholinga pite mu zinthu zina zimene zofunika kuti anali kuti atsate. Komanso cholinga chenicheniso akuti kuti awakope. Nditi awakopa bwanji? Nditi awakopa powaphunzitsa kuti izizi muyathu zabwino koma kaya ndi yakuti panopa tinafika mu chipangano chatsopano. Ndi chipangano chatsopano sitilamulidwa kuti tizisunga chani kodi tizisunga Sabata mwa ichi muchoke mbali mubwere mbali kodi mubwere mbali. Nditi cholinga chake chinali chimenechi kuti afuna kuti awatembenuze anthuwa asiye kusunga tsiku la Sabata ayambe makamaka kusonkhana tsiku loyamba la Sabata monga lamulo limene Baibulo limatifotokozera makamaka chipangano chatsopano. Zomwe kwambiri ofuseme ndi nkhani imene mavuta kwambiri. Nkhani ina imene tinalandira makamaka funso imene tinalandira ndokhuza ndi chimo. Anatifunsa kunena kuti kodi munthu akati wachita chimo amenera kuti abatizidwe kuti machimo ake aja achoke? Munthu anafunsa izi polingalira fundo nena kuti nthawi zambiri timaphunzitsa nena kuti ubatizo umachotsa machimo. Ndamanena kuti kodi munthu pamene wabatizidwa wakhala mkhristu wachita chimo ayenera kuti abatizidwenso ngati wachimwa machimo aja nani akhululukidwe? So mungatithandize bwanji pamenepo? Chabwino nditi pothandizana ngati fundo imeneyi tikamona m'Baibulo sinanga zonse tikufuna zoti tizitenga m'Baibulo. Kodi Baibulo limati chani? Tikamona m'buku la makamaka Baibulo tikamona Machitidwe chapter cha 8 timonapo makamaka pamene Petulo ndi atumwi ena ankakalalikira komanso Filipo ankakalalikira. Koma tikaona Petulo ndi azake analalikira uthenga wabwino anthu anakhulupirira ndipo mmodzi amene anakhulupirirapo ndi Simoni amene amatchedwa kuti Simoni wanyanga kayikuti wamatsenga. Munthu amene anakhulupirira uthenga umenewu wabatizidwa nditi machimo ake atani kodi atete. Nanga si munthu pobatizidwa ufuna zoti ubatizidwe makamaka uvomereze Yesu kenako ulape kusiya zonse zoyipa. Nditi Yesu anatsata fundo ili kodi anatsata fundo imeneyo. Koma pakupita pa nthawi ataona kuti atumwi aja tsopano akasanjika manja anthu akumapasa Mzimu Woyera. Naye anafuna zoti atenge mphamvu imeneyo. Tsono potenga mphamvu imeneyo anati ndili ndalama mundisanjike mundipase mphamvu ili kodi imeneyo. Cholinga nditi kangoti ndasanjika manja anthu onse nzapasa Mzimu Woyera. Tsono ichi chinali chinthu choti pamaso pa Mulungu sichoyenera. Mwa ichi Petro anafotokozapo kuti chifukwa kuti umafuna mphatso ya Mulungu ndi ndalama yako utani kodi utayike nayo. Tsono
anapitiriza kufotokozera kuti chifukwa wachimwa chimene ungachite upemphere kwa Mulungu mwina akhoza kukhululukira. Nditi ulape kupemphera kwa Mulungu kuti mwina Mulungu anani kuti akukhululukire. Tifuna kuti tibwere kufundo kapena kuti kuyankhula kuti pamene munthu wachimwa anabatizidwa ndi Mkhristu, pamene munthu wachimwa sikofunanso kuti abatizidwenso ayi kamodzi makhala nani kodi kakwana. Koma choyenera kuti iye achite ndi chani? Avomereze tchimo ndi kusiya. Atasiya tsopano nditi apemphere kwa Mulungu. Mulungu amakhululuka. Chabwino. Ndiye kuti mukufotokoza kwanu zofuna kuonetsa kuti ubatizo umachotsa machimo amene munthu yamachita asanakhale Mkhristu. Pamene wakhala mu moyo wa Chikhristu mwina ntheni yake waphonya malemba ndiye kuti amene angopempha chikhululuko kwa Mulungu komanso zinthu zijonse zachitaso. Ali thokoze kwambiri makamaka chifukwa chimene mwathandizira pamenepa. Nkhani ine imene tinafunsidwa makamaka pofotokoza za mpingo munafotokozanso za magawo asanu akupembedza amene mpingo amene nakupembedzera. Ndi anthu amatifunsa nena kuti kodi eti magawo onse asanu akupembedza ndi mawu a Mulungu? Chabwino. Choncho ndinapeza choncho kuti tinaonapo kuti Baibulo linatipatsa ulamuliro kuti pamene tifuna kuti tizipembedza mmuzimu komanso muchoonadi tizikhala ndi magawo okwana asanu kapena kuti 5. Magawo amenewa tinene tiyankhe kuti magawo sewa asanu amalamulidwa ndi nani kodi? Ndi Mulungu. Amalamulidwa ndi mawu a Mulungu. Nditi kusonyeza kuti nditi magawo sewa silingati ndi mawu a Mulungu sewe koma amalamulidwa ndi chani kodi? Ndi mawu a Mulungu. Maboneti? Nkhani yake ndi imeneyo. Kusonyeza kuti nditi tikati nditi mawu a Mulungu nditi timamva nthawi imene akulalikira kulalikira kapena kuphunzitsa. Koma magawo enawo tsopano amagwira ntchito ali kuti timagwiritsa ntchito ndi chani kodi? Ndi mawu a Mulungunso monga amene mwadongosolo. Ndiye kuti ngati imene Baibulo angonena kuti tiyimbe nyimbo pompembedza tiyimbe nyimbo ngati gawo lakupembedza. Koma tikaona Baibulo sinatipatse nyimbo. Ndiye munthu akakhala pasi ndikupeka nyimbo ndeti zinena kuti poyimba nyimbo ndi mawu a Mulungu ndiye kuti sizugwire. Pachasa kuti tikasonkhana ndani tipemphere. Baibulo achilemba kuti muzipemphera chonchi pemphero lake ndile masonkhana. Tikulamulidwa ndi mawu a Mulungu kuti tipemphere koma pempherolo si mawu a Mulungu. Pamenepo mawu a Mulungu ndati ndi Baibulo. Ndeti nthawi mawu a Mulungu ndi nthawi yakumva uthenga wabwino. Ndeti mwina ngati anthu tinga nena kuti magawo asanu ndi mawu a Mulungu. Ndiye kuti mwina tingonena kuti mpingo muli gawo limodzi ndi mawu a Mulungu. Ndiye kuti tikhoza kufuna kuti tingoganiza choncho. Chabwino. Pali nkhani inaso imene inabuka kapena nkhani ine imene anthu atifunsa yokhuza ndi imene makondophunzitsira nkhani yokhuza mpingo. Chabwino. Munthu amene ofunsayo akuti adavako pa maliro a mpingo wa Yesu, pa nsonkhano wa mpingo wa Yesu, komanso pa mapulogalamu amene mapanga mpingo wa Yesu. Chinthu chimene chinampatsa chidwi nchonena kuti mukamalalikira mmaphunzitsa za Yesu Khristu komanso mpingo wake iziko to salvation. Ngati munthu afuna akapulumuke manena kuti akhulupirire Mulungu akhale mu mpingo wake apeze chipulumutso. Ndi akunena kuti ampingo Khristu ndinodzikonda bwanji simangolalikira za Yesu Khristu yekha za mpingo nkuzisiya kunja. Chabwino. Ilidi ndi funso labwino mwina anthu amangoda kuti kodi mukangolalikira za Yesu kenya kumunena zoti munthu akhale mu mpingo kuti apeze chipulumutso. Ndizoona ndithu ndipo Yesu ndi mpingo sizingalekane. Chifukwa yani Yesu ndi mpingo sizingalekane? Tatiyeni mwina tingowerengapo makamaka m'buku la Aefeso. Tionepo buku limeneli cholingatizira kuti mpingo ndi Yesu zikhoza kulekana. Aefeso chapter 1 mu verse 22 komanso 23. 22. Ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampatsa iye akhale mutu pa zonse, kwa ekeleziya amene ali thupi lake. Chabwino. Mdzazidwe wa iye amene adzaza zonse mzonse. Tsono tikuona makamaka Bible zimene likufotokoza kuti ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake. Mapazi andani kodi a Yesu eti? Yatete kusonyeza kuti Mulungu anampatsa ulamuliro wonse kuti Yesu akhale pa mamodeli chenji yonse ikhale yani kodi pansi pake. Komanso akuti iyeyo ali mutu kwa ekeleziya eti. Akamati ekeleziya
mawu awa ndi achigiriki ndipo tanthauzo lake pa chichewa chathu ndi mpingo. Yesu kuti Yesu ali mutu wa mpingo, makamaka ali mutu wa mpingo anani kodi wake. Ya chifuna ngasiwa vunanyo kuti anampasa kuti akhale mutu wa ekelezia amene ali chani kodi thupi lake. So kuti Yesu ndi mutu pamene mpingo ndi chani kodi ndi thupi. Ndi thupi ndi mutu zingalekane ngati zosatheka kuti zitani kodi zilekane. Mwa ichi nchifukwa chake tikamalalikira ampingo wa Khristu timalalikiradi kuti Yesu mama kati nkhulupirire, tiyakhulupirira tikhale mu mpingo, tikakhala mu mpingo tikapeza chipulumutso. Chifukwa kuti Yesu ndi mpingo sizingalekane. Yesu ndi mutu, mpingo ndi thupi. Nditi kungochotsa mutu thupi so likhala chani apa lakufa. Tikachotsa thupi mpingo mutu kale ide lisunga kuyeso ntchito. Chifukwa kuti Yesu ndi mpingo sizingalekane. Chifukwa timaphunzitsa molero. Mukufotokozera ngati oti munadzozedwa arunda mufotokozera ngati munadzozedwa tiona bukhulo barulika pamene ndakufotokozera za nkhani ya mufotokozera ngati munadzozedwa ndimafuna ndikubwereseni kuwa anointing oil. Tikukhala mu dziko limene timamva anthu akamba za anointing oil, makamakaso abusa mibaruko akupangira nayo business, azipembedzo zosiyana-siyana akupangira nayo business. Akuti kaya kungozaza kalidika kabotolo kaja kaya fanta kaja ka 10,000 muyasovirira pamene pamene kodi za anointing oil mungalifotokozerepo chani kutengera ndi mmene Bible limakambira. Ena akanabwera kuti amaphunzitsa bwino timafuna muligulise kwa anointing. Tingathandize bwanji? Chabwino tikamona nkhani kuza ndi anointing oil, tikamona buku lobaloleka makamaka buku la Exodus chapter 30 kuyambira mu verse 22 kumatsika m'munsi. Mulungu anawuza ana Israeli kuti kodi akuzupanga bwanji anointing oil. Choncho nditi Mulungu anawuza zonena kuti atenge zopangira anointing oil uja. Tikamenenga buku limeneli timuonapo zinthu zimene Mulungu anawafotokozera kuti azitenga, ndipo akazitenga aziphatikiza cholinga pangeja kodi anointing oil ameneyi. Zinthu zake ndi monga timuona kuti muli mune, komanso timuonaponso kuti muli kane, komanso kido ndi mafuta azitona. Choncho nditi zinthu zimene akaziphatikiza monga malamulo limene Mulungu anawuza zimapanga chani kodi anointing oil. Choncho nditi akapanga nthawi anapanga anointing oil amene tikamapitiriza kuwerenga makamaka Exodus chapter cha 30 imeneyi kuyambira mu verse 32 kumatsika m'munsi. Mulungu anatsimikizira kuti pamene mwangopanga apa anointing oil oyo osapanga soino ofanizira kuti kodi kapena kuti osapanga soina madongo so liti kodi limeneli. Mwangoti wina wapanga amene ndenda atani kodi aphedwe. Izo nditi nthawi imene nditi Mulungu anangofuna kuti anointing oil akhale kuti wapangidwa ngati kodi kamodzi kokha, ndipo mapangidwa ake ndi ati kodi amenewa. Choncho nditi m'masiku ano tati mune tifufuze mwina ngati kwathu kuno ku Malawi mune tikozo mpeza ngati nanga kido nanga keniyo tikozo zipeza zikozo khala zinthu zolani kodi zovuta. Choncho nditi anthu amene amakhala ndi anointing oil si anointing oil amafuna zoti angopusitsa anthu kapena kuti amafuna zoti angopanga business apeze ndalama yoti iwathandizira. Ndithu. Okay. Tithokoze makamaka amene mwathandizira pankhani okhuza ndi anointing oil. Mwina mutithandizire kusupa funso ili. Kodi ndi koyenera ngati akhristu mwina kumavala ngati mmene anthu azipembedzo zina amavalira? Ena akanafunsa zimene zimakamaka potenga kuti tilindaza twena mwina amavala mikanjo kuti mkhristu akuyenera kuvala mikanjo. Makamaka anafunsa zinso kuyang'ananso ndi buku la Genesis lichalo. Adamu ntiyavala chimwa akuti Mulungu anawapangira mayala amene akayambira pa kuchokera mkhosi mpaka na kudusa maondo. Ndi amanena kuti kodi ifenso tikuyenera tikhale ndi zovala ngati zimenezo mu masiku ano? Chabwino masiku ano monga mchipangano chatsopano tikuti tili mchipangano chatsopano chimene chili ndi lonjezanonso la mtengo wapatali. Mu chipangano chatsopano timuonapo kuti Baibulo linatifotokozera mofika bwino kuti chovala chimene fenena kuti tivale ndicho chovala cha ulemu, chovala chotipasa ulemu. Sana fotokoze kuti tikhoza kuvala mwina mikanjo imene azathu kale ankavala
kaya chovala chake chiti koma yangotifotokoza kuti tizivala chovala cha ulemu chotipasa chani kodi ulemu. Okay, yabwino. Ndio kuti kaya munthu avala kaya savala koma bora chino chovala chimene avale chikhaute chikupereka ulemu. Tithokoze kwambiri makamaka pa funso limenelo. Chabwino. Pali nkhani ine imene mwina anthu tinakhala tikuiva nthawi yale yokhudzana ndi Kaini komanso Abele. Anthu anatifunsa nena kuti kodi n'chifukwa chani Mulungu sanalandire nsembe ya Kaini? Chabwino, nditi mwina tiwerengepo kuti mwina anthu amvetse chifukwa chake chenicheni. Kuti Baibulo imati chani? Tiona makamaka m'buku la Aheberi chapter 11 mu verse 4. Verse number 4. Ndi chikhulupiriro Abeli anapereka kwa Mulungu sembe yoposa ija ya Kaini, mmene anachitidwa umboni nayo kuti analolungama, nachitapo umboni Mulungu pa mitulo yake, ndipo momwemo iye angakhala adafa alankhulabe. Chabwino tikuona sopano Bible imene likufotokozera pamenepa likufotokoza kuti ndi chikhulupiriro Abeli anapereka sembe ndipo Mulungu anatani kodi anayilandira. Sembe imene ayipereka ndiyoposa sembe ija ya Kaini. Ndikusonyeza kuti ndeti Kaini kuti sembe yake isalandiridwe ifoti sanapereke ndi chikhulupiriro. Analibepo chikhulupiriro. Ndeti nkhani yake ndi yani kodi ndi chikhulupiriro. Chabwino. Mwina mungomaliza ndi kutenkhera funso linena kuti kodi makolo ndi Mulungu wachiwiri? Anthu anafunsa chonchi potenga ndi mmene makolo amakhalira so makolo amakhala ena mwina kuledzera kulalata anthu kuti Mulungu aledzera. Mungathandize bwanji? Mulungu akuti chabwino. Timuonapo kuti pamene ana a Israeli ankapasa malamulo, Mulungu akupereka malamulo kwa ana a Israeli. Mulungu anawuza kuti mwana wina aliyense ayena kuti azimvera makolo. Nditi ongonyo amene achoneze makolo nditi sizikhala bwino, koma amene azimvera makolo komanso kupasa makolo ulemu akuti akhala ndi yani kodi ndi nthawi yayitali. Mwaichiso m'buku la chipangano chatsopano kamona buku la Efeso chapter 6 verse 1 komanso verse 2 timunaponso fundo yomwe kuti mwana ayena kuti azimvera yani kodi makolo. Kumvera makolo ndimene lili lamulo loposa yani kodi malamulo onse. Ifa imakhala ndi lonjezano makamaka la moyo uno komanso moyo umene uli mkuza. Izi zingotanthauza kuti makolo si Mulungu wachiwiri hayi. Pachati ndi Mulungu ngati kodi mmodzi yekha. Nditi Mulungu ndi mmodzi, safuna kuzoti munthu wina so timonjezerete. Ndithu. Omvera nkhani ndi imene yakunena choncho ndithu nena kuti tili ndi Mulungu mmodzi ndipo Mulungu alibe vice kapena othandizana naye ntchito. Pamene paso ndipo mapeto pa programu ino ya mafunso ndi mayankho imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero muna ndine mbelani mwa Ambuye Daniel Njevanclass komanso nzanga uyu Jabesi Mpiri. Nkutheka kuti muli ndi mafunso ambiri komanso ndemanga. Pamapeto pa programu iyi pamaperekedwa nambala imene mukhoza kufunsa mafunso anu amene mufunanso tidzakambirane mu programu ino komanso kupereka ndemanga zanu. Choncho tikumemane kunena kuti mupange zimenezi komanso kuti mu wiki imene likudza tidzakhalenso limodzi pamene tidzaone kunena kuti kodi anthu anatumiza mafunso otani nanga Baibulo limanena kuti chani. Mulungu odzakudalitsa adalitse nonse. Amen. Mawambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira mawambuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona